Hai Sobat Sumber Belajar, kali ini kita akan belajar tentang hewan-hewan dalam bahasa Arab. Al-hayawanatu. Kitten, kucing. Kitten, kucing. Kalbun, anjing. Kalbun, anjing. Dikun, ayam jantan. Dikun, ayam jantan. Dajajatun, ayam betina. Dajajatun, ayam betina. Baqaratun, sapi betina. Baqaratun, sapi betina. Batatun, bebek. Batatun, bebek. Filun, gajah. Filun, gajah. Jamalun, unta. Jamalun, unta. Hisanun, kuda. Hisanun, kuda. Himarun, keledai. Himarun, keledai. Samakun, ikan. Samakun, ikan. Timsahun, buaya. Timsahun, buaya. Namlun, semut. Namlun, semut. Asadun, singa. Asadun, singa. Arnabun, kelinci. Arnabun, kelinci. Nah, Sobat Sumber Belajar, mudah bukan belajar binatang dengan bahasa Arab?